Ҫулсеренех иртекен Атӑлҫи театрсем проекта пултаруллӑ ҫамрӑксем, театр пурнӑҫне шкул ӳсӗмӗнченех кӑсӑкланакансем ытларах та ытларах хутшӑнма пуҫланӑ. Кӑҫалхи фестиваль ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Пирӗн республикӑри хастарсем кӑҫал та унта малтисен шутӗнче. Атӑлҫи театрӗ фестиваль иккӗмӗш ҫул иртет. Иккӗмӗш ҫул пирӗн театр ушкӑнӗсем ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче. Спектакльсемшӗн вара ку конкурсра куракан сасӑлать. Ҫамрӑксен хушшинче хальхинче те «Абрикос сачӗ» театр малта. Суккӑрсен ҫӗршывӗ спектакль пуринчен ытларах сасӑ пухрӗ. Пирӗн пӗлтӗр ҫак фестивальте чи лайӑх спектакль студентсен хушшинче ҫӗнсе илнӗччӗ. Унтан чи лайӑх арҫын сӑнарӗ ҫӗнсе илнӗччӗ. Унтан шкул ачисем хӑйсем тӗллӗн хатӗрленӗ чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗсем ҫӗнсе илнӗччӗ. Пӗрремӗш премисем пирӗн Чӑваш Республики. Кунта вӗт пӗтӗм вӑрттӑнлӑхӗ, савӑнӑҫӗ мӗнре? Эпир хамӑр регионшӑн, хамӑр студентсем, хамӑр шкул ачисем хатӗрленӗ спектакльсемшӗн эпир сасӑлаймастпӑр. Пирӗншӗн сасӑлаҫҫӗ ют регионсем кӑна. Шкул ачисем те ҫӗнтерӳҫӗ шутӗнче. «Оскар» тата «Кӗрен пике» спектакль виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ҫав шутра уйрӑм номинацисенче те палӑртрӗҫ пирӗн артистсене. Ҫӗнтерӳ патне ҫитме утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ вӗсем. Малти вырӑнсене йышӑнни вара малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Тен, ҫак фестиваль хыҫҫӑн ҫамрӑксем хушшинче хӑйсен пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтаракансем те пулӗҫ.